Мен халаска буйыл бейн орон тахары сылдан биллер илбите маягайдар урбаннет Иван Холмогоров пластиковый тюнюктерен орунан жарыктанар. Бир сылы хигар номно Джон Сакаханын икки хүстен тақса тюнюктерен орон эникетин улетин хайысқатын кенгетер өлеместетін тахары сұрыпта. Маяга пластиковый тюнюктерин орон тахарар производственный тарелте аспыт сайынтан улетин сағалабыта. Эдер урбаннет Иван Холмогоров. Бейджилатын арынаргар саңа сағалатшы урбаннет программатыгар келсен, анал оборудованиялары станоктары ылбыта. Эдер үшімне холаттар бир сүбенен бир сананан күннете жоғыз гаражка жонса кахынан пластиковый тюнюктери аннары. Оны тахынан натяжной потолоктары алюминиевай конструкцияны оңырон таңалылар. Бұл тюнюк раматының орын сваркалан. Уже таңылыларға білім не жетел. Түргені қоңыларды қаласы түрді қа? Түрді қа? Түрген күддік, так, ән береме лар. Қолғы бір зақағы түрі береме ғана? Бір түнігі, ұлық парсыға барты бір күн болыр. Бір үл көрің үл әті өткім дағаны кәлін тұқ түрелік. Претензия, качество претензия кімдетелік. Түрген тарған тұттулағы олаттар арас көріңнеғы сақағын орын тахараллар. Ордық майын лоқты оқтырон, хелектер оны чугасты сытарылыстартан, сақастар кирелдерден үліхеттер кепсидлер. Аны күхін производственной тарелтті саңа базаға күхін үлілерін қайысқатын кенгетер бұланнақтар. Енеке бұланмыт әлбақ. Әші әлбақ үліхеттері тұр стеклопакет инеттер, стеклонный линеттер. Анығылы үйдіғы сына алақы олаттар интернет сидеметтен көрін бейлері дизайннан жоңы көмілігін сүбәмі берелілер. Үлелерін үңілерін туғынан білдерілері, хетінлерілері инстаграмыңа ватсапқа тахараллар. Бұйылғы сыл мәне қаңаласқа оңырын тахары сылынан білдерілен әдер урбаниттар өйі бүлкінің ұлдуғар әреллері ұлақан. Зои Герасимова, Александр Шадырин, Сағат телевидениеде мәне қаңалас.